Selamat datang dan selamat berjumpa kembali di Kamin Galau, Kaba Minang Garak Lapau. Jan sampai baper, jan sampai tasingguang. Yo, dunsanak yo, jan lupo like dan share konten YouTube ambo. Basobok baliak sanak yo, jo Kamin Galau, Kaba Minang Garak Lapau yo sanak yo. Sarupo biasonyo sanak, talabiah dahulu ambo mohon maaf kok tasingguang dek ka naiak, tasintuang dek ka turun yo. Bak kato tadi sanak, nan ko hanyo canda, jok kecek urang kini yo sanak yo. Kini ko awak mulai mungkin prolognyo saketek dulu yo sanak yo, bacarito awak saketek dulu yo. Ado suatu zaman dulu sanak, di mano wakatu tu urang gilo ndak bara doh. Tapi nan banyak urang nan indak waras. Baa kok ambo sabuik mode tu sanak, urang gilo ndak bara, nan banyak tu urang nan indak waras. Itu ya. Waktu tu zaman sanak, kiro-kiro tahun 80-an lah, mungkin generasi nan saangkek-angkek ambo mungkin lai banyak juo nan tahu tu. Di mano di zaman tu, waktu tu sanak, pemerintah melegalkan judi ko sanak yo, dilegalkan judi ko, jadi judi ko dikelola oleh pemerintah. Zaman tu disabuik, judi tu disabuik waktu tu SDSB. SDSB ko kepanjangannyo tu sanak, Sumbangan Dermawan Sosial Berhadiah, yo. Jadi, bahadiah, sumbangan namonyo sanak, yo, sumbangan dermawan berhadiah, tapi bahadiah, yo, ko berbentuk judi, yo, sanak, judi yang dikelola oleh pemerintah zaman tu sanak, yo. Zaman tu, mangko ambo kecekkan, banyak urang, ndak bara urang gilo, banyak urang nan ndak waras tadi, yo, sanak. Baiko mah sanak, yo. Sabab waktu tu, urang waras ko acok batanyo ka urang gilo tu sanak. Tapi urang gilo ndak pernah mau batanyo ka urang waras doh. Jadi, sia nan gilo di zaman tu sanak? Mungkin sudah dunsanak bayangkan waktu tu nak. Mangko sabab urang waras ko batanyo ka urang gilo sanak? Gara-garanyo cieknyo. Urang waras ko ingin mintak nomor yo sanak yo. Jadi, sagalo sasuatu ko, yo carilah info ko dari urang ko yo sanak yo. Ka urang gilo tadi yo. Zaman tu dunsanak yo, mungkin zaman nan saparo gilo, antah gilo baa lah urang waktu tu sanak yo. Judi ko sangat bagitu boomingnyo waktu tu sanak. Sahinggo sagalo lapisan mangikutinyo yo sanak yo. Mulai dari induak-induak sampai bapak-bapak, dari nan kayo sampai nan bansaik, dari tukang ampek sampai tukang angkek sampai ka juragan yo. Bahkan anak sekolah pun sanak mancilok-cilok ikuik mainnyo sanak yo. Waktu tu anak sekolah yo ndak buliah doh sanak, tapi kalau ndak tahu dek urang bandanyo, ndak masalah doh sanak yo. Jadi zaman tu dunsanak, sajo kajadian, fenomena alam lah umpamonyo, ditafsirkan dek sado dunsanak tu. Ditafsirkan, kok ditafsirkan ka nan elok lai mah sanak, kok ditafsirkan ka angko yo sanak yo. Kok ado kajadian umpamo sanak yo, ado tabrakan, kecelakaan, nak, urang barami ka situ ko sanak yo, rami urang tu mancaliak kecelakaan tu. Ndak ado urang ko banyak pai mancaliak ka sanak, a nan dicaliak ko sanak yo, kok kecelakaan oto jo Honda, nan dicaliaknyo nomor Hondanyo sanak yo, plat nomornyo tu ah, plat nomor polisinyo tu ah, tu yang dicatatnyo tu sanak tu. Beko nyo olah lah nomor tu sanak yo. Itu kiro-kiro zaman tu sanak. Yang labiah gilonyo sanak yo, ado yang pai mintak nomor, mancari nomor ka kuburan, ka tampek-tampek angker, ka tampek-tampek nan ndak masuak aka lah kiro-kiro sanak. Sinan urang tu mancari nomor yo sanak yo. Itulah kali gilonyo zaman tu, sanak yo, kiro-kiro tu zaman tahun 80-an tu yo sanak yo. Jadi, kito baliak carito ko baliak sanak yo. Ndak kito papanjang lah, kito bacarito masalah si Karapai juo sanak yo. Jadi, waktu tu lah sanak yo, si Karapai ko pailah marantau nyo deh sanak yo. Dapeklah nyo karajo waktu tu sabagai kuli deh sanak yo. Maklumlah si Karapai urang kampuang tu sanak, nan alun pernah marantau. Kok kecek awak, alun banyak bahaso nan diketahuinyo deh sanak yo, pangalaman bahasonyo alun bara doh yo. Jadi, a nan dapek di kampuang yo mode tu se lah ilmunyo baru sanak yo. Jadi, ikolah kiro-kiro sanak yo. Jadi, pado suatu hari si Karapai ko manjadi kuli yo sanak yo, kuli bangunan ko ah. Jadi, dapeklah kuli, jadi kuli bangunan, nyo bakarajo nyo di Kota Padang waktu tu sanak. Kota Padang tu bakarajo nyo mambuek rumah urang yo sanak yo. Sinan nyo bakarajo yo. Jadi nan biasonyo pagi-pagi yo sanak, samo tahu lah urang kampuang yo sanak yo, awak kampuang biaso pagi-pagi tu sanak paruik yo cok litak. Jadi si Karapai ko kalau di kampuang tu sanak nyo pai sarapan lah kecek urang kini tu sanak yo. Pai ka lapau, pai makan samantu, nyo makan lontong lah, makan bubua samba, makan kacang padi, makan goreng katan. Tu kebiasaannyo sanak yo. Jadi satiok pagi kebiasaannyo makan dulu sanak, makan isi paruik yo. Bitu kebiasaannyo tadi, satibonyo di rantau, tetap kebiasaan tu ndak ilang doh sanak. Jadi, dek ndak ado lapau tu, inyo paso makan pagi tu sanak yo, makannyo lah pagi tu. Pagi-pagi tu sanak, satu hari, sadang nyo ka makan pagi, nasi ado. Kiro nasi ado, nan samba yo ndak ado doh sanak. Bapikialah si Karapai ko, a nan ka dibuek, samba ndak ado doh, kan. Ka dimasak lah awak, ndak mungkin doh, awak sabanta lai ka karajo. Kok dimakan nasi sajo ndak lamak doh. Sadang nyo bapikia-pikia mode tu sanak, a samba untuak ka dimakan, yo. Tadangalah dek nyo jauah sampai urang maimbau, urang bajojo. Urang bajojo, jojo a nyo jojo dek urang tu sanak, jojo paruik ayam. "Paruik ayam," kecek urang tu. "Paruik ayam, sia ka mambali paruik ayam?" Tadangalah dek si Karapai ko. "Eh, ado lo urang di Padang ko manggaleh paruik ayam ayo," kecek si Karapai ko. "Ah, paruik ayam ko bisa jadi samba ko mah," kecek si Karapai. "Ndak ba paruik ayam, sia lah den makan jadi samba, ganti samba kini ko ah," kecek si Karapai. "Lai lamak makan jo paruik ayam ko mah," kecek si Karapai ko sanak yo. Nan tabayang dek si Karapai tu sanak, batutu yo paruik ayam bana sanak. Paruik ayam ko ambla kecek urang di Jawa nan sinan sanak yo. Kecek bahaso kampuang ambo kalang mah sanak yo. Kalangnyo paruik ayam ko yo. Anggapan si Karapai ko nan paruik ayam ko tu sanak yo. Ndak ado anggapannyo lain waktu tu doh. Sabab maklum lah, inyo urang kampuang yo sanak yo. Inyo nan mangarati jalan luruih tu paruik ayam tu mode tu nyo yo. Jadi nyo bapikialah, kalau bitu bialah den bali paruik ayam ko, kecek si Karapai. Dari nan urang bajojo tadi, lamo jo lambek tu dah sampai ka si Karapai ko sanak yo. Tantu diimbau lah dek si Karapai ko urang nan bajojo tadi. "Oi, paruik ayam, kamarilah," kecek si Karapai tu maimbau. Datanglah urang manjua paruik ayam ko sanak yo. "Bara ciek?" kecek si Karapai ko batanyo, baru tibo se urang tu batanyo si Karapai ko sanak. "Muatui sanak," ceknyo. "Muatui dah," kecek urang tu. "Mintak duo lah," kecek si Karapai nyo. Agiahlah pitih 1.000 dek si Karapai tu sanak. "Dapeklah paruik ayam duo," kecek dalam ati si Karapai ko. "Ah, lai dapek paruik ayam duo, lai murah paruik ayam mah," kecek si Karapai ko. "Yo murah lah paruik ayam siko, di siko pado di kampuang mah," kecek si Karapai yo nak. Jadi, nyo tarimolah pitih dek urang manggaleh paruik ayam tadi dek sanak. Jadi, nyo ambiak lah barang ko, wakatu nyo mambukak tampek galehnyo tadi, nak, nan barang nyo jajo tu, nampak dek si Karapai ko godok dalam tu. Takajuik si Karapai ko. "Eh, iko godok mah, ndak paruik ayam godok ko," kecek si Karapai tu sanak. Ka batanyo nyo ndak lo, mungkin nyo padia se dulu sanak tu, nyo ambiakkan lah dek urang manggaleh tadi. Nyo ambiakkan lah godok tu duo buah, nyo masuak ka dalam plastik, nyo agiah ka si Karapai. "Ko paruik ayam yo dah, ha," kecek urang bajojo tadi. "Makasih dah," keceknyo. Ah, tu takaheran si Karapai ko. Sataunyo paruik ayam tu ndak iko, iko godok, ceknyo kan. Jadi raso ingin tahunyo lah, sak batanyo lah nyo ka si Karapai ko, ka urang bajojo tadi. "Bitu mah sanak, buliah ambo batanyo ciek?" kecek si Karapai. "Lai dah, a dah," cek. "Iko paruik ayam namo ko?" kecek si Karapai tadi, yo. "Iyo dah," cek. "Iyo paruik ayam ko, ko nan paruik ayam," cek. "Iko ko kalau di kampuang den godok namo ko mah, ndak paruik ayam doh," kecek si Karapai. "Kalau di kampuang Uda yo mungkin godok namo dah, tapi di siko paruik ayam namo ko mah," kecek urang tu. "Oh, bitu," kecek si Karapai tu sanak yo. Tu balai sanak, barang lah tabali, pitih lah taagiahkan dibaliak, ndak pun ndak mungkin baliak dah yo. Tapaso lah dimakan dek si Karapai tu paruik ayam tu jo nasi sanak. Ha, tu lah sanak. Kalau si Karapai tu anggapannyo paruik ayam tu, yo paruik ayam, tapi tanyato godok tu sanak yo. Ha, itulah carito si Karapai ari kini sanak. Si Karapai takicuah kironyo sanak mambali godok nan disangko paruik ayam yo. Ha, hanyo sakian carito awak kini sanak yo. Carito Kamin Galau cukup sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yo sanak yo. Sakali lai, tasingguang dek ka naiak, tagisi dek ka turun. Kok ado yang maraso indak lamak, ambo mohon maaf yang sagadang-gadangnyo sanak. Babaso dek itu, kok umua alun satahun jaguang, kok darah alun satampuak pinang, pangalaman kurang, ilmu punyo Tuhan nan kuaso. Baitu sifat manusia yo sanak yo, sifat punyo sifat salah dan khilaf. Ndak ado gadiang nan ndak ratak dek sanak. Kalau ndak ratak, ndak gadiang namo tu dek sanak, tu plastik namo mah yo. Hanyo sakian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kamin Galau sanak. Salam. Halo, gaduah. Pemberitahuan, guys. Guys, cari belanja ko ya. Hati-hati, temenan. Kayak kita, guys. Order lipstick tekan gedang botok. Sampai gak? Kepriwin gini ya, ngepet ko ya. Nah. What the fuck? Hello, motherfucker.